Selama marhalet audoto itu saya pelajari dong akan sifat-sifat ni dohot kelakuan ni godang dora so cocok antara audoto patimbo huro huidasi telanmu terus terang doau mando potu hoito aidang tari hutonau gaya hidup itu dohot gengsi mito semakana hu paluang hu ikhlas soko itu hu rela hoko manutun lomomi saut maito muli doho tusigoda kepengi disepei dak parduliho asal parhebengi ama-ama nau kapala lima jala beda agama dikejar ho doito alani hepeng nai mami alani artai